Эртте-эртте бир адамны жангыз жашы болгъанды. Ёлюрге башлагъанда жашына: «Жашым, мени жер тюбюнде кёмюп къойгъан кёп байлыгъым барды. Аны къазып алсанг, къарнынг ач болмаз», — дегенди. Атасы бир кесек замандан ёлгенди. Жашы юйню тёгерегин тохтамай къазып кюрешгенди, алай а жукъ табалмагъанды. Арып, талып, кёп къазып болмагъанда, бир къартха барып: «Атам былай-былай деп айтхан эди, мен а жукъ табалмайма», — дегенди. Къарт уакъ ышара: «Сен атангы осуятын ангыламагъанса. Атанг сеннге жер къоюп кетгенди. Ол жерни сюрюп, урлукъ салсанг, заманында чыкъгъанын чачмай, тёкмей жыялсанг, ач болмазса дегенди», — деп, къарт атасыны осуятын ангылатханды. Сора жаш башын къашып, атасыны осуятын тюз ангылап, аны этерге кёлленнгенди.